Non kevangji MAC election ahut alo keron asai ke nangne. Ladak amahang kethekvek atum aphansi pathurdun longvek nangji pusi Chinthong MAC constituency arat thurpak pen ning aklong alam kachepaklang rinti. Non nangkeleji Karbi Anglong Autonomous Council kele kapadoponji along angtan a constituency pen Chinthong MAC kele kachedamji aphan monit nangketoi abangke netum kroikre pusi kedamtang Phre niphai 13 arni Chinthong ahavar arat thurpak pen ning aklong arlo alam chepaklang rinti. Khorsing Rongpi, Raju Bhattarai, Mina Hansepi, Harimaya Pokhrel, Babul Bhuyal, Pratap Tamang, Mon Bahadur Chetri, Kedar Subedi pen chenglok ke-ongdung Chinthong constituency arat atum pherangke amei along kaningje thu ateng ke, komatne rat chari asong, komatne abe kedun lapen komatne apharman aphan le nelitum bangso pherangke amei kepha kali. Lake Chinthong arat akesung lapen akari aphansi kepha. Athe lakha kethom Chinthong MAC constituency along Sonsuri akesung jasemet ahoi aphuthak kaike amat kachebohong kacharvo suluk sudak pen kepajokji aphan Karbi Anglong Autonomous Council kechari CEM Tuliram Ronghang nangrapdunbom nangji. Setame non kevangji MAC kilik ahut abangke akaprek a constituency pen monit nangkarjapdunji abangke netum dengpon thekthe lapen chekroidun thekthe. Anparta alo kerong asai abangke chetherak ta meme. Lasi ladak mahang kethekvek atum aphansi parjapdun longvek nangji pusi alanglitum ning aklong alam pherangke amei along pangdakpon. Kevangjilang arni sitame kilik nangtebokbomlo. Lasi labangso kilik nangtebok along setame penang an ilitum Chinthong arat setame kemanghu ason ihin toitoi ihin nini penang an arat chari asong atum along Chinthong arat atum kemanghudun dokoklo. Laso bangso along Chinthong arat setame kamanghudundedetji aphansi neli pini labangso press meet pen setame waidak klasap pen pachiniponlo. Lapen nelitum Chinthong arat akemang, nelitum Chinthong arat kematha lapu helo. Kevangjilang arni ke jate Chinthong amahang thekvek atum abangsi thur nangji lapen angtan pen abangke jate nelitum dengpon thekthelo lapen ke nelitum alo kerong ala akam lok, alo kerong akam lok abangke nelitum ta chetherak meme alamlo. Athema constituency 26 angbong pen kaike sitame Chinthong ke kapaphihup ahavar Chinthong ke kapaphihup. সংবাদ মাধ্যমৰ বন্ধুসকল আৰু আমাৰ উপস্থিত ৰাইজ, আজি আমি দুৰ্গা পূজাৰ এই শুভক্ষণ, আমাৰ পূজাৰ ব্যস্ততা হ'লেও আমি আমাৰ মিডিয়া ফ্ৰেণ্ডছবিলাকৰ লগত অলপ বহিব বিচাৰিছোঁ। এইটো কাৰণে গোটেই চিনথং ৰাইজৰ হৈ আমি কিছুমান কথা, আমাৰ সামাজিক কিছুমান কথা লৈ আমি আপোনালোকৰ সন্মুখত যাতে সকলো ৰাইজে জ্ঞাত হয়, তাৰ কাৰণে আমি বহিছোঁ। বিশেষ কথাটো এইটো যে চিনথঙৰ যিটো সামাজিক ব্যৱস্থা, সামাজিক ব্যৱস্থাৰ লগত ওতপ্ৰোতভাৱে জড়িত হৈ আমাৰ মাননীয় বৰ্তমানৰ আমাৰ MAC তথা EM Pradip Rongpi ডাঙৰীয়াই আমাৰ চিনথঙত বসবাস কৰা বিশেষকৈ তিনিটা আমাৰ প্ৰমুখ আমাৰ জনগোষ্ঠী কাৰ্বি, গোৰ্খা আৰু খাচী সকলোৰে মাজত এটা ভাতৃত্ববোধৰ এটা সমন্বয় গঢ়ি তেখেতে আমাক বহু সময় আগৰ পৰাই আমাক নেতৃত্ব দি আহিছে। সকলো চিনথং ৰাইজৰ দুখ সুখ, সুবিধা অসুবিধা, ইয়াৰ উন্নয়ন আৰু পৰিকল্পনা আৰু ভৱিষ্যত কাৰ্যপন্থা গোটেইখিনি নিৰ্ধাৰণ কৰি তেখেতে সকলো ৰাইজৰ মাজত থাকি কাম কৰি আহিছে। গতিকে আজিৰ এই প্ৰেছ মিটৰ জৰিয়তে আমি এইটোৱে ক'ব বিচাৰিছোঁ যে যাতে Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.